Shalom. Oras mari hitam narpungu. Habis tahun pesta Natal, pesta Natal ama di Boronginon. Antara sudah mulai jumulu mahita martang yang bibi surat tapasata pungata tu martang yang bibi mahita. Amin. Hurian itu hatta sadarion ima pesta Natal ama mamestahon perninggotan hatutubun itu hatta Yesus Kristus alani wasat hamima tuita saluhutna selamat hari Natal. Selamat hari Natal. Marpungudo hitan waeng makamolatehon belga di holong ni debata tu portivion hubai naroi bana peluon hita alani maredde maida. Hite-hite gorne bata ama doh gorne nakna Tuhan Yesus Kristus doh gorne to di porbadia nad mo palangit doh tanoon. Amen. Dungi gabidai mahatai jala maringan itongan hiteon jadi widahami hasangapon na songon hasangapon ni anak sasada sian amai gok asenai roha dohot hatutu atuaon. Haleluya. Martang yang mahita ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami na tubuh di Bethlehem sai pinuji magwar mo na bediai ala na ulitikir ho hami bangsom dito utugu ho hami na holik sian ho gabesaur musedo hoto gok halalas ni roha hami alani sai jalo maha melatihan ni rohanami nauk tinopot mu marhite anak mi. Amen.
padalani di bagasan hahulomon marnida sada panodang nabulun. Bisar do sada panodang diak kana mangyani tanu ni linggoman ni hamatean. Nunga di patorop ho bangsoy, nunga di padiri ho di ibana halalas ni roha nabulun. Marlas ni roha na sida di jolo ni buhim. Songon las ni roha ni gotilon. Songo parolopolopon di namanabagi tabat-tabatan. Ainunga di ponggolhon ho auga nape tu ibana dohot batahi tiabara dohot lising-lising na mangadu ibana songon uju di ari median ai sok-sok do sogot na senjata persenjata Dihatutur ni domang. rodi ulos na marsapu mudar gabe si panganon ni api. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dileon tu hita sada anak, pape tu abarana dosogut harajaon, jala bayanonna do guarna si partai halongan, si lubalang ni debata, ama salililengna raja ni hadameon. Bahen bahagadda ni harajaon, dot hanamian na sumarujung, dihabangsan si Daud dohot harajaon noy. Pahoton dohot patuguhon marhite-hite patik dohot hati goran ola nion ro saliling lilingna hamuruhon ni Jehovah Jebaot patupahon songoni. Maria Yesutu maho ale boru Sion marorop olop maho ale boru Jerusalem idama naroma rajam tumapotho pertigon ibana jala si parmonang naserep dorohana jala marsihudul di halode dohot di anak di halode ina-ina. Alai anggoho ali Bethlehem Eprata mamemet hudo honian anggo tumpola jujuron tuaka huta maribu-ribu di Juda hapesian hodo haroron nagabe panggonggomi di Israel jala akka haroroan sian nahinan sian akka arirobi saliling-lilingna. Alai jongjong anggo ibana jala marmahan mga sahun gugo ni Jehovah marhite-hite hamuliaw ni guar ni Jehovah di batana jadi maringam mana sida ay tipul ma ibana di si rodi akka ujung di tanoon. Hehe maho marsinodang maho ay narodo panodangmu jala hamuliaw ni Jehovah besar di atasmu ay idama hahulomodo makukupi tanoon jala hagulapon akabangso alai nabi sarne ma Jehovah di atasmu jala marsinodang hamuliona di atasmu.
salpu 6 bulan disuruh de Batama per disuruh Gabriel tu Nasaret imasada huta di luar Galilea manopet sada anak buru orang di sada bawah namargoar Yosef nasian peparan si Daud si Maria do goarna. Didongani Tuhani maho alai tersonggot do nasida ubege hatai ninna rohana do berserta biar dia do ulaningi jala di dok suru-suruani matu nasida unang homa biar ale Maria ya dapotan asini rohani do roha do di debata gabe-gabean maho tuan anak maho Yesus mabain guarna balgama ibana muse guardo ibana anak na tumibuli lehonon ni Tuhan debatado tu ibana habangsa ni si Daud amanai kerajaan na do peparan si Jakob sa leleng-leleng na jaladang mararujungan harajaon nai idok si Maria ma mandok suru-suruani sungguh dia ma pangalaw di ay soadong hutanda bawah. Jadi dia lusi suruh suarni mana sida songon mitod di porbadia maho jala lingguman di hagogon na tumimbuli anak ni debata ia si Elizabeth si solotmi nasai tuai naung di guar nahol marhangulun anak do panog bulaton manuaeng aidang adong nasotar patupa debata gabe di dok si Maria ma na poson itu hani doau sesaut matuau songon na di dok mi dungi ditadikon suruh-suruani mana sida Sian Kaisar Agustus iko suratan na sa jolma di gonggoman na kabilang parjolo may uju di gonggomi si Quirinius tano Syria Orhat manang si Joseph na siyang Galilea sinasay nakok tubuat Judea tuhutan si Daud na markuwal ala siyang paparan dyan na marga si Daud pasurat tot dirina radohot si Maria orang nai naung gabi-gabian jadi di dari sini nasida gokma ari hanguluan itu buon mak anak tua bajuna ihoros mai dia koma tubaka sa panggagatan alai suadok inganan ina asik di perjalanan nasida jadi adong ma perbuatan diladang isi matapan magigani jadi dapoton nasidama suruh-suruan nasadai
Jalan marsinundang ma sangat ni Tuhani kumaliang nasida gabe mabiar situma alai dirok suru-suruani mat nasida unang homai On ma partinada dihamu poso-poso do dapoton muna nabi norhos peak ipanggagatan jada topuma adong dongan ni suruh-suruani torop akaparangan perbanua gijang dipuji nasida do debata madok hasangapom ma di debata di gijang dame ma di tanah on dia kajol ma halomoani. Ni Johoma utusan lau pagalakon lilin ima perjamita utusan perhalado mangaradema hala amang utajulu utusan ama mangaradema ketua kor ama utusan seksi ama imala amang sitorus utusan kor ama anggota Kor Ama dohot Dewan Koinonia 7 Mahita. Jongjong Mahita. Morina
Dungi diulahi Jesus mse majamita inasida ninama. Au do panodang di Portibion. Nasotupa mardala dina holom namangit tonau. Di ibana do tahe panodang hanguluan. Dungi di dok akka parise matu ibana. Dirimdo di hati dakoko dang nasitong panidang yomi. Dungi nina Jesus mamangalusi nasida. Sitong do panidang yoku. Nang diriku pe hu hati dakon. Ai hu boto do harorwaku dohot sito potokku. Dang di boto hamu haroroku manang sito potokku pe. Hamudo panodang di Portibion dang tarbain so sai patar hutani di atas dulu dang dihukup halak apang tu palito naginalakan na tugijang ni palito di bahen asa disodangi saluhut na di jabui Naeng songonima marsinondang palito muna di julu ni halak asa diida akapa bahena muna na degani asa dipuji nasida ama muna na di banua gijangi manang tu tanah on ai sidegen ni patna doi manang tu huta Jerusalem pe ai huta ni raja nabuluni doi palito ni daging dio matai molo hisar matam tiur masadok dagingmu ale molo roa makolom ma nang daging mi. Jadi lamhot ma atong hatani panurangi dihami jalatama marsitiopan tusi mahamu songon na tu palito na marsinondangi dinganan nahulom pay matarida sulubalang ari jala besar sibuan hatiuron di bagasan rohamuna. Zulma Romoni rohani di bata dohi tajulma. Dame ni di batana sumurong sian saluhut na roha ima na mga ramoti roha ng pikiranmu nabi di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Oras madihita. Selamat Natal madi ama ni Huriata. Dohot sudi keluarga. Selamat Natal madi hamuna. Ya lusi keluarga majutong. Selamat Natal madi keluarga ni akka ama. Iya. Jadi hatani debata dihita di pesta di Borginon nani hasuhuton ni akka ama di tonga-tonga ni Huriata hakabipi jeruju tersurat mai di sada Korin ayat sada bidusada ayat sia songonomma hatana haposado debata nang maju hamu tu parsaoran dohot anakna Yesus Kristus tuhatai salinai hujaha haposado debata nang maju hamu tu parsaoran dohot anakna Yesus Kristus tuhatai ola nido saha ni turpukta
Hamuna amang dainang nanihahulongan ni Tuhatta Yesus Kristus di pesta di Borginon nanihasuhuton ni amani huriat tahakaipe jeruju diene do topik sada sihangoluhonota ima haposad do debata di bagasan Yesus Kristus. Di somma berengota ala niaha ala di ngolu sigano parion no aing diakka perdalanan ni ngoluta nunga godang jolma naso makhaposi debata. Nangpe rupani diulahodo marparsaurat tu gereja, diulahodo mar minggu martangiang alai holan adong gurtik maneng permasalahan di bagasang ngoluna itor lipedo haposanna tu Jehovah. Boy doi tarida sian gabe tubuh malas, gabe tubuh hagio ni daging naing meninggal hon persekutuan maneng sada parsauran di tonga-tonga ni parsauran nabadiyah. Jemuluta sukun seksi ama maneng na kor ama basalam moru anggota muna amang ay songonoma tersinggung suara sadai adong madokon hurang tebu suarana ninna rupani. Jadi holan masalah tersinggung nunga ditinggal honbe punguane bahkan dang robe ibana merminggu bahkan olo ibana ala nisogoni rohana dang olo be ibana martangiang saliling disi amatai korama dirjen manang na pengurus ibana dang olo masuk be korama torina itor gotak-gotap alai boydo ibana dohonon halak Kristen alai imana dido na halak Kristen holan di goar dang saha dope tu parange omma nabui beringotta sada contoh di tonga-tonga ni parnguluata di akapar saurata boy dope na belga muse di harwason sarana dang apala nadi rohanai merdalan ima aturan nihuria tuaka parsorionna gabi olo gotap ibana dang olo biau merminggu pidana mau ninna bahkan adong do pengalaman nami sadiri di tonga-tonga nihuriata ima nama dok dang tubuh hapor siauku di HKBP ninna bahasa dang tubuh hubereng akarwasi hurang dihangulu odo hatani debata gabi ruas na asing disalahon HP ibana do na bermasalah hapor siaon na do na bermasalah pemikirion na do na hurang degan jadi boy do tubui alani neng takas di bagasan turbuk tahun neng diodol hontu hita aka ama di tonga-tonga ni huria tahun asa unang maholan nama dokon haposado Jehovah saha manean tu parnguluan parange ganup ari ganup tiki jadi marhite-hite tikion marulupolo do rohani siksiyama pigahali marona sida tu konsistori manomunomu hami perhalado laho patu pahon natalamon bohado amang bainota natalama di masa pandemion jalaboy doy muse dihatai perhalado songoni nang akka siksi songoni ma terlumobi korama di hati hai akka ama naso masuk korima merliturgi amang anggo kor amai nung ngapastiroin na habe huparade hami ma
kopi, teh manis untuk 120 orang. Dok songoni lapekna diparade untuk 120 orang. Alai bamarboha bahenom mahita amangate na ditikyon. Alai las doroha sotuk songoni tong hita. Alamar liturgi hita gabiro. Aku sugari dang rotu liturgi itu hita. Adik sorodo hita narwago tutu di bagasan pertikyanon. Jadi HP so tarbae be di masa pandemion mambahen sudi ruasi merliturgi. Alaniaha undang-undang dohot peraturan di pamareta sajom do boy marparsauran mulu marpungu lobis yang 100 ninna. Jadi mulu lobis yang sajom ngabiet tong mungkin udara di tonga-tonga di parsaurani mana yang di ruangani mungkin nonga BAK sian hitaun maneng cemaran-cemaran molo adong narhona virus disi ba mungkin boy hita gabe terjangkit ala nido ubahin gabe sajom gabe bae ma opat-opat parwek merliturgi alai nang pesongoni dang gabe moru ucapan maneng roha mauliate di hita di bagasan tikyon mulutung pe dihiton aka amaon waeng merhiti-hiti live streaming puji ma Tuhani mauliate ma di Tuhani. Jadi marhiti-hiti trupuk taong takas ma na yang dirokon hapo sado debata. Jadi mana yang ahape pergumulan ni akka aman waeng binoto man waeng akka amaon mangalului siluluo ni ate. Arukyad dunian sipata masuk sian asing sian gaji na perbulani gaji pokohi sepatama netek-netek alai noengon dang sitar baik besok ngoni alai ni situasi pandemi onwai habe anggo pengeluaran dang nagabe moru bekam martabado di tonga-tonga ni masa pandemi onwai kalau manur masker hitai rohamuna ono pulsa 1.000 sakotak habe habis 2 minggu bah ngatabado pengeluaran habe pemasukan hurang. Jineng dohono di bagasan situasi pandemi noaingon ama ikosetok tong mamar haposan tujahuba nang pe moru akka padaraman moru akka penghasilan. Nabi negi di akka usaha-usaha na asing gudang do na magabe diorui tenaga kerja. Molutung pe diorui tenaga kerja litabay tuhanima aka pasu-pasu na marhiti-hiti aka ulauta na maragabi mulutung ho do pe hita noang dia ka parkarejo atay di jalo aka perusahadi batadok kom mamauliate tujahuba jadi turpuk ton paingoton tu hita asa saitorus amai marhaposan tujahuba dang holan di hatahon maneng di liturgihon alai sahak manian di hangoluhon di bagasan ngoluna di keluargana teridama hitanian aka amon na marhaposan tujahuba tuakayana kota tuaka keluargata ganu mersada-sada jadi turpuk tahun paingoton nasing katima marhaposan tujahuba mahita aka ama di bagasan Yesus Kristus alaniaha nung ngaro Yesus Kristus sian banua gijang tumopot hita akka na porsia tuibana bahkan akka na merdosa di portibion gabe marparsauran dohot ibana sada parsauran dohot Tuhani alanii lomo-lomo tado majalo tutuhani merhiti-hiti tangyangta pasahaton ni Tuhani mai hobar tulomoni rohana jadi marhiti-hiti turpuk tahun saya marhaposan mahita tujahuba ala nunga diain anak nahita gabe akka pinoparna akka anak hatiuron di portibion ama namar sahala ama nasai toktong gabe malim di tonga-tonga ni keluargana
ama nasa itoktong martangiang di tonga-tonga ni keluargana, ama nasa itoktong laho manugu-nugu akayanakon keluarga tu parsauran nabadia. Amin. Martangiang mahita Jehovah debata amanami na marhabangsa di benua gijang mauliate matuhan di bagasan tikyon tari parhatam nabadiai di tonga-tonga ni natal ama di bagasan borginon imale Tuhan merhiti-hiti liturgi merhiti-hiti akka hayat nangijahani parageda songoni materlumubi merhiti-hiti jamita di borginon asa gabe ama gabe akka malim hami di tonga-tonga ni keluarga sibuan hati uron gabe palito di tonga-tonga ni parsauran nami sibuan ima cahaya terang nasian hoi Jehovah debata amanami di jauh hatamido hami asa say manoktong merhaposan hami tuho merhiti-hiti parsauran nami ganup marsada-sada gabe-boy ma aka ama manugu aka keluarga di bagasan lasmi roha nasian hoi hatiuron nasian hoi Jehovah debata amanami nungatari parbehatapi hujak kon hami may di tonga-tonga ni rohanami asima rohamali Jehovah di bagasa tikyon akaruas ni huriam manang di dia pinasida maringanan manang naahape diula nasida say ramoti ma nasida terlumubi ma akka ama nabuhi mangihuton live streaming ima di natal ama di borginon pergugui ma akka ina nasa toktong mangurupi ama di bagas nabi imali Tuhan laho patupahon akka nauli na dinggani pergugui mahami akka perhalado di tonga-tonga ni huriam asa boya le Tuhan upatulus hami ima akka natal di tonga-tonga ni seminggu manipat di Desemberon asa leono memadihami nang bisuk nang habistaran hahipason ni daging asimaroham ali Jehovah marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martangiang hami amin maredde mahita
tatangia kema peliata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni salus silehon-lehon na dingkan, do nasa ulibasa na moliutus. Hupasat tami masa nalohom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uak na husus di jolom. Pasu-pasu majalah ramoti asa perhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harjam itonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buai maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehol-leom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita mangido di tangiang aliyama nami. Aliyama nami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajammu. Si saut malo meneroham di banua tongon. Songon na di banua gijang. Leo matuhami serohanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nilongan na mardosa tuhami. Unang hami tugio tu pangejunan. Palua mahami sian pangago. Ay horo na punah harajaon. Dohot hagugon. Rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Do tolong ni rohani di bata amata. Do persauran ni tod di porbadiama. Na mga ramoti hamu dohot na mamasu-masu hamu sa luhut na. Amen. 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 Selamat Natal Madihita. Molo adong na mabahen hiburan, bernyanyi, marede, boido, sambil ta sagihon anon ima aka snack ate. Alay mungkin jumolo mahita martangiang. Asa tapangan anon ima snack na pinarade ni huriata. Jadi martangiang mahita. Di bata nami na marhabangsa di banua gijang. Mauliati do Tuhan di borginon hupasat hami. Tungdenggan do basam di hami. Nunga tari parbetu hami. Ima sada lasneroha. Naung tubuh anakmu Tuhan Yesus Kristus di rohanami. Di hurianami. Di bagas nami. Marurupulup matod dinami. Gabi aka hatiurom mahami di perdalanan ningolu nami. Di pesta olopolopon. Pesta lasni rohaon. Di parade seksi amado si panganon sinumon. Homa le Tuhan nama masu-masuhoni. Tupamatang nami. Asa margugu hami mangulahon ulaon lomon roham. Ima gabe akka sibuan hatiuron hami tuliat portibion. Tangihom mahami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Pinasaha ma tu seksi ama laho madokon hata sakababa maneng hata sambutan di tonga-tonga ni Natal tahun. Imahala amang sitorus. Pinasa matu ala amang partikianon. Mau lihat ma. Salam. Selamat Hari Natal Madita. Saluhutna. Nunga taulahon pesta Natal sadarion. Datang kita mendak mulai tu ada bata nang pe songonon keadaan ni COVID-19. Jalanggit maka Jumat ama di huria ni hakabipion ikuti live streaming di jabuna masing-masing. Jadi songon las ni rohata sadarion adong do snack di patupa seksiama ba tapangan mai babudo martaba-tabai di rencana 120 halak tapi naruh 50 halak pedang adong
Jadi basongono majolo situasi ni si kopit 10 sion. Harap maklum hari selalu na jakat sahid na sedang wabah di Indonesia. Jadi songon hami songonon pe ya Natal diamon sederhana tapi penuh makna. Gudang go maknanya, gudang go artinya selalu non. Jadi malas di Roma itu selalu na jalani wabah hona. Mari kita merendahkan diri, memperbanyak doa, syukur, introspeksi diri. Semoga tahun 2021 2021 kita tok Tuhan mangaramot kita selalu nak. Jadi songon salinai selamat hari Natal dan selamat menyambut tahun baru 2021. Butima moliate sian seksiama. Horas. Tes 1 2. Tes 1 2. Tes 1 2. Damang dainang nanya holongan di bagasan guar tuata Yesus. Adong do senekta di sopo, boy mahita tusi bebas ngambil sendiri. Adong kopi, adong teh, adong kue, adong lapet. Mau lihat teh? Ya, mau lihat tema kita selalu na. Dangalani hagogoki boyau mardalani ngolukon altuman kona dilambuhi dungso boyau songono hodon ajaku hodon aku menerampeng aku sembah hodon aku yop tangaku satu gumaan ay hodon Tuhanku dolu rakia Dangalani hagogoki boyau mardalani ngolukon aku mangona dilambungi dungso boyau songono